Kiu estas li? Li estas Jesuo Kristo. Kiu estas li? Li estas Gandhi. Kiu estas li? Li estas Francisco el Asizo. Kiu estas li? Li estas Galileo Galilei. Kiu estas li? Li estas Charlie Chaplin. Kiu estas li? Li estas Albert Einstein. Kiu estas li? Li estas Leonardo da Vinci. Kiu estas li? Li estas Mozart. Kiu estas li? Li estas Charles Darwin. Kiu estas li? Li estas Zamenhof.